Mi a talk to yuh, mi tell yuh seh mi deh pon Instagram. Now dat mi just tell yuh. Listen, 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 listen this. Yeah, because, hold on, yuh go mad sister seh yuh, hold on, Omark. Mi waan ask yuh something. Omark. Yeah. Mi a go help yuh. Yeah, go on, mommy. Omark, yuh go mad. Yeah, come on, listen to mi now. Long mouth. Watch how yuh fingernail grow tall. Omark. Yuh go mad sister seh yuh did waan rape her, rape when time she, when yuh remember di time she go, when yuh a go weh? Yuh remember di time when yuh a go weh, Omark? Listen. No, mi a talk bout dat, Omark. Mi a clear up something because she seh yuh did waan rape her daughter. She seh yuh waan rape her daughter. She seh yuh did waan, Omark. Why are you on Instagram? Move, mi tell yuh seh mi Instagram, go on so. Yeah, she seh, she seh, no, she deh pon Instagram a tell people seh yuh did waan rape her daughter. Yuh did a look her daughter man. And one a di other likkle pickney deh. Hold on, di internet, come back up. Yuh know? Yeah. Tell mi fi dead. Weh yuh seh? If a dat really go on. No, mi a seh, if mi a rape likkle pickney, then a slap him fi get slap weh. If a dat really a go on. Fair enough. I glad yuh know weh dem do wid raper. Raper man, dead dem fi dead. So. A wah gwaan anyway though, mommy man, and mi not even waan fi go talk about dat. Omark, a dat mi a talk bout, a dat mi a clear yuh name. Listen, Omark, listen, light mouth. Omark, listen, listen. Because, memba, yuh know, when mi a ask yuh seh, 'cause she seh yuh come down deh and eat off di whole a her food. Yuh come down her country, come eat off di whole a her food, and yuh come down deh from di third. Yuh memba when time yuh a go weh? When yuh did a go weh di time, and mi tell her seh yuh a go weh, and she seh she a go a Ochi. And she seh, mek, no, she tell mi, and mi call yuh and seh mi friend seh yuh fi come down deh, so yuh can lef from deh and go a Montego Bay at di airport. She did tell mi to go forward. A just to mi did so, and yuh go deh inna di area. That is the only reason why mi did it. And she seh, listen, listen, Omark, because story come to bump. Because mi waan talk di story, and mi waan, like, come wid di truth. Omark, hold on, Omark. Omark. No, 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 because she have, no, mi a talk to yuh. She a tell people how yuh did waan rape likkle gyal. How di rape argument? Who did waan rape who? Who did waan, who yuh call mi seh, who did waan, who yuh call mi and tell mi seh waan rape who? Mommy man, mommy man, yuh don't know seh, yuh don't know seh a movement come up because Omark! Omark, mi a talk to yuh. No man, mi don't care about this. I mean, I do not want. Mi seh mi a talk to yuh. Mi seh mi a ask yuh, Omark. Listen, listen, son. Yeah? Mommy man, stop asking dem things, man. Omark. Mommy man. She have yuh name spread up all over. Yeah, mommy, but that is nothing. Mi is not care. But weh mi a seh, Omark, who? Mi nuh care about that. I know. That a di reason to mi. But listen weh mi a seh. Now yuh call mi and tell mi seh, when yuh did call mi and tell mi seh, who di pickney dem a watch seh a pervert? Father. Eh? Di father, a likkle cokehead man. A man likkle cokehead too, and a real bad dragger dem. I leave, to him a cokehead too. I leave him to yuh, yuh go. Yuh and him a cokehead. A man, yuh go, dem a some cokehead juvenile. Dem a seh, from time di likkle girl dem, eh? Go away, man. Cokehead that. Weh yuh seh? Weh yuh seh, man? Auntie, mi go think seh tough, tough thing dan go weh, yeah? Omark, Omark, Omark. Listen, listen. Yeah. Weh mi a seh, didn't yuh call mi? Didn't yuh call mi and seh if mi never know seh her baby father a pervert? Now yuh call mi and seh dat to mi. A dat di daughter dem did a seh. A dat and di daughter dem did a seh. A dat di daughter dem did a seh. Weh di daughter dem did a seh? Yeah, man. Eh? Di daughter dem a seh, like him a move like him want fi go a one likkle brown girl, like she has one likkle hot foot. And like she a seh like, and she a seh like, and it look like a di old man want a piece of, mi a seh, eh? Mi a seh, eh? But a dat a gwaan down yah so. And she a seh normal ting dat. Mi a seh, eh? She a seh, yeah. She a go fi go link and di old man now. Mi a seh, eh? Yeah. Be careful because yuh don't see dat and yuh man, wife and ting. She a seh wife, like mi busy wid auntie. But a real drag matter dem deh. No, but she, now di sister seh now, seh a yuh did a look one a di likkle, yuh did a look di likkle brown gyal. A yuh, no, di big sister Amanda seh yuh did a look she. Mi never did a look her. Mi never did a look her. Mi never did a look her. She how much now? Because if she's over 23 now, or 22 now. No, she about 27 now. She a 27. Amanda, di big one. Yuh know di big ugly one. Di big daughter dat. Mommy, but mi nuh know, man. Dem tell mi school, look, look, girl. Dem tell mi some cool, look, girl. And di big daughter is cool. And di tell mi is cool. No, she seh yuh did a look. She seh wid dem, I mean, mi nuh have nothing wid dem. And just go idiot for Instagram ting because there's no point. Yuh just a waste of time. And mi not even know anyway, man. I mean, right now, yuh know my situation. Mark, Mark, mi nuh ask yuh dat. Mi a ask, listen. Time to go focus on anything else. Mark, listen, mi a focus on now. Mark, Mark, hey, hey, boy, shut up yuh mouth now. Yuh can chat so like, or yuh can chat so. Listen, ask yuh and stop talk. Yeah, but stop talk. Don't talk when mi a think more about when mi a ask yuh seh. That's why yuh need fi talk. Yuh talk too much. Mommy, but mi nuh want fi talk about nothing at all. No, mi want clear yuh name because she put up yuh name all over Instagram. She put up yuh name all over Instagram. Shut up yuh mouth and listen. She put up yuh name all over Instagram and mi seh mi a wait till yuh can. But what a minute yuh care about dat man, man. She seh yuh. She seh yuh. She seh yuh did a look di likkle gyal. What she seh, I don't care what she seh. I don't care. I do not have her from my Instagram, and I'm not involved in a dem ting, man, man. Stop asking me ting, man. Mark. Oh, Mark. Didn't yuh call mi and tell mi seh? One. Yeah, man, just like, my man, man, buy, man. Oh, Mark. Because I'm Tyrese, so yuh call, oh, Mark. Tyrese! Tyrese, look at info. Oh, Mark. Tyrese, oh, Mark, but mi tell yuh seh yuh deh pon Instagram. Tyrese, come here, boy, yuh laugh. Come here, Tyrese. Don't keep on laugh, oh, Mark. When call, oh, Mark, seh, Yeah. Come off it, man. We a talk to Omar because she a seh Omar rape people. It's not true, so it don't matter. Why would you care? It's not true. You're making a big deal if it's not true. No, mi nah mek no big deal. Mi move, Tyrese. He's an informer. If you know something's not true, Omar don't care because he knows it's not true. It's not true. There you go. You're just entertaining it. No, mi nah entertain it up, Tyrese. You know it's not true. He knows it's not true. Everybody knows it's not true. Everybody, everybody know it. All right. Omar, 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 zip up yuh mouth, likkle. Hold on. But the bigger things to worry about than arguing over the internet. Omar, listen what mi a seh. She tell everybody and she a plan it. And she sound so convincing, seh, now yuh call mi, Omar. I'm a pervert. Now yuh call mi and seh, mi never know, so mi A di daughter mi go seh and go seh dat him daughter and him ting and him stepdaughter and ting, because a mi a look ting and di whole a dem girl a him stepdaughter and ting. And like, and di way dem a move wid dem a seh like, yeah, like, and di mama man and dis and a dat. Mi a seh, okay then, and go do di ting, unu stay away from mi. Simple ting. Dem stay a one side, and mi stay a one side. That is it. No, no, yuh call mi and seh to mi seh, no, yuh call mi and seh, mommy, boy, dat 3, 4 years ago, dat 3. Mi know, but listen, Omar. No, yuh call mi pon di phone and seh, mommy, pon video. Omar, yo, listen, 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 Omar. Hold on now. Yuh mek yuh call mi and yuh seh to mi seh, "Mommy, watch pon di video how di man a watch di likkle gyal, and di likkle gyal dem tell him seh, 'Don't move. Don't move from where yuh is. Yuh must watch dem, 'cause di man a watch dem. Him waan come, him a watch dem.'" Mi wrong or mi right? One mommy, man. And di gyal a talk bout who a pervert. And then she a go lie. She a go lie bout it, seh my son Omar did a look di likkle gyal dem. Mi nuh know why yuh want, because Mommy, Baba, go just go. Mommy, Baba, go just go. All right. Yeah, go just go. No, mi nah entertain dem. After today, Omar, mi nah entertain dem. None a dem. Mi a done it today. Mommy, mommy, man, it don't make no sense. I mean, and I'm, if they are so done, it's a house, I'm not even one. Omar, Omar, listen to me. Listen to me. But now di mama man, now di mama man and him sister now a come wid dem liar story. Mommy, man, di 10 grand him need fi go pay back Auntie Angela. Yuh get it, it's a cokehead give mi heart. Weh mi that? No real bad Angela though. See, no man, no so, that one like that, and just even so, one like that, a soul taker, and do him weep by him name. Dem man a cokehead juvenile. And if yuh pay back, yuh go pay back Auntie Angela a 10 grand, and yuh have to go pay her back. So yeah, she have to take, Hey, hey, Angela! I want Omar. Zip him out. So Omar, yuh waan seh, yuh waan seh, And she alone. Okay, she alone do it. All right. Listen, listen, listen. Listen. No, females, that nothing fi do wid yuh, Angela thing. Anything at all. Yeah, it nuh have nothing fi go do wid mi. And di same way, and mi glad yuh seh, mi and Auntie Angela thing don't have nothing fi go do wid mi. So, Auntie Angela thing. No, females, that nothing fi do wid yuh, Angela thing. Anything at all. Yeah, it nuh have nothing fi go do wid mi. And di same way, and mi glad yuh seh, mi and Auntie Angela thing don't have nothing fi go do wid mi. So, mi and Auntie Angela thing transaction don't have nothing fi go do wid yuh. Simple thing. So I mean, I seh, I mean, I can't believe that yuh go really did do. I mean, Omar, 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 that's why yuh mouth yuh put your, that, no, don't get involved. Mi nah talk about that. Mi nah talk about that. As mi talk about, mi just show yuh seh, yuh go leave a thing. Omar, like, Omar, mi tell yuh seh mi deh pon Instagram. Yuh mouth, yeah, yeah, yeah. Man, mi come off a di Instagram now. Come off a di Instagram because I talk and mi need fi go talk to yuh because Mi nuh waan talk to yuh. Mi nuh waan talk to yuh. Mi nuh waan talk to yuh. Bye. Later. Love yuh. Yeah, I love yuh too. Give me a kiss. Give me a kiss. Yeah. Give me a kiss, ugly boy. Give me a kiss. Give me a kiss, huh? Yuh never train. Give me a kiss. Give me a kiss. Give me a kiss. Give me a kiss, a big mouth, big lip. Give me a kiss, man. Give me a kiss and stop blush. Give me a kiss. Give me a kiss. I'm gonna call yuh after mi come out. So give me a kiss and bye. What's up, bro? Give mommy a kiss. Give me a kiss. Come, give me that one a little bit. Give me a big one. Mwah. All right, hello. All right, love you. Bloodclaat.